Puag thaum ub muaj ib nkawm niam txiv nkawd sib sau ua neej, pob sib sib hlub kawg, tab sis nyuam qhuav muaj ib plab me nyuam xwb. Ua cas txoj kev hlub tsis kawg li, ces yug kiag tau ces yog ib tug tub lauj. Niam kuj zoo siab txiv kuj zoo plhawv na, yog peb ua neej nyob mas, yog peb yug tau kiag ib tug me nyuam, txawm yog tub yog ntxhais los peb yeej zoo siab hlo na. Ob tug me tub nyuam qhuav txawj luag ntshaw ntxhi xwb ces leej txiv txawm tau mob kiag lawm lauj. Leej txiv tau mob mas vim luag sib sib hlub, ces Ntsuab Yeeb txawm hais rau leej txiv hais tias, ua no na, peb yuav yuav koj los ua tus coj, mas koj yuav tau tshaj xo rov qab rau koj poj niam me nyuam paub kom nws txhob tu siab, vim peb ntsia nej ua neej neb sib sib hlub. Es qhia ib puas yam tsav rau koj poj niam, vim tsis muaj tus tuav lawm mas peb yuav koj xwb xwb li. Ob, leej txiv mob ntsoos ntsuj ntsuav lawm lauj. Leej txiv txawm hais tias, kuv me koj niam, kuv tsis tau zuj zus lawm los kuv yuav tham tub rau koj ua niam. Txoj kev hlub yeej tsis tag, tiam sis kuv twb paub kuv tus mob lawm. Leej niam los zaum ntua ces leej txiv txhw zog lub me taub hau hais tias, me koj niam, wb tseem hluas hluas, wb nyuam qhuav muaj ib tug me nyuam xwb, nco ntsoov yuav cia nws npws laig kuv os mog. Nim no kuv tus mob yuav tsis tso kuv. Kuv yeej nrog luag hais yeej hais swb lawm, luag yuav yuav kuv mus rau Nruab Yeeb los kuv kuj nyob lub teb chaws no ib yam na mog. Kuv mus laj nyaj ib xyoos kuv mus tsheej xeeb lawm, tiam sis koj tseem hluas hluas, me koj niam, es hais rau koj, saib kuv tus tub tu kuv tus tub zoo zoo. Yog koj hais tias koj nyob tau los nyob, tiam sis koj tseem hluas hluas koj nyob tsis tau, koj yuav tshav ib rog mus ua neej no los hais saib tus txiv tshiab puas kam txais puas kam saws kuv tus tub nrog koj thiaj tsis txom nyem mog. Nyob tsam tej kwv tej tij ho tsis hlub nws, es kuv tsuas hais nrog koj ua niam xwb es txhob tu siab, wb ua txij ua nkawm los txog txij no xwb. Ob, leej niam quaj quaj lauj. Leej niam hais tias koj txiv, ua cas koj ho paub? Luag yeej qhia kuv meej meej kom kuv xa xov rov qab rau koj paub es txhob tu siab no na. Es koj ua niam es koj tseem hluas hluas es koj nco ntsoov kuv cov lus khaws cia na. Yog koj yuav tshav ib rog mus ua neej, tus txiv tshiab hlub tau koj mam mus, hlub tsis tau koj txhob mus, nws kam saws koj mam yuav na mog, tsam kuv tus me tub txom txom nyem, kuv yuav cia npws laig kuv. Txiv mob mob ces txiv tuag tiag lauj. Thaum txiv yuav tuag txiv hais tias me koj niam, kuv tus mob yuav tsis tso kuv es koj muab kuv lub cev ntaj ntsug coj mus tso rau tom kev ua teb, es nej mus nej thiaj pom, nej los nej thiaj pom kuv nyob ntawm ntug kev os mog. Txiv ua siab tuag. Txiv tuag ces muab txiv coj mus tso rau tom ntug kev lauj. Ua teb, ho txiv lub nta los yog lub tsev nyob ntawm ntug kev, pom ib pliag. Los teb los, los txiv lub tsev lub nta nyob ntawm ntug kev pom ib pliag. Ob, nyob nyob tus me nyuam txawj khiav kev lam. Muaj neeg tuaj kev deb tuaj pom leej niam zoo zoo nkauj ces lawv txawm tuaj yuav leej niam, ces leej niam hais tias ua li no, Kuv tus txiv tau cog lus rau kuv, yog nej yuav kuv nej saws kuv tus tub mas kuv mam mus. Yog nej yuav kuv xwb nej tsis yuav kuv tus tub, kuv tus txiv tsis pub kuv yuav no. Txiv tshiab hais tias, o, tsuav yog lawv kam xwb, saws li cas los saws. Txiv tshiab yuav ces txiv tshiab tuaj saws, ces tswv cuab los yog tej tij los yog tej kwv yuav lam tau na, yog peb ib tug tub cag ho tsis kam li lauj. Txiv tshiab saws ib daim nyiaj los tsis kam li. Txiv tshiab hais tias, yog ib tug tub, luag yuav tsis tso nrog wb mus no ces tsis yog kuv yuav tsis yuav, kuv yuav los luag tsis kam ces seb koj ua niam koj yuav hais li cas. Peb nyob lub neej toj siab mas yog ib tug tub mas luag yeej tsis kam mus li na. Koj yug tau los koj mus ua neej los luag yeej txwv tag nrho koj tej tub ntawd tib si cia li, txom nyem npaum cas los luag yeej tsis pub mus lawm no na. Lawv muaj ib tug muam thiab, tus muam nyob pem hauv zos. Leej niam quaj quaj ces leej niam cia li ua ib siab tso tus me nyuam tseg, leej niam cia li lawm lauj. Me nyuam txawj ua luag mus ua teb lawm. Tab tom txhob txhob pob ncaws qab ke qaum ke no na, yog txawj pob zeb pob ca rau qhov tsev qhov chaw li no na. Nrog txiv nyob hlob, nrog txiv hlob nyob ces txiv hlob tsis hlub lauj. Txiv hlob muab nws kawm loj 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 xwb, nws kawm pog laus yawg laus rau ris xwb mas lub niag ntxwm nyom lub niag kawm mas lub niag kawm tas tsoom ob lub, mas pom lub niag kawm mus kev xwb mas xa teb niag ntsa rau. Noj los tsis pub noj, haus los tsis pub haus li lauj. Ib los ib khauj tsiav, ib los ib khauj tsiav. O, txom nyem heev lauj. Luag noj tas los lawv muab tej me pob txha cia li tsov tom ntug hu dab. Ntuj, muab kawm los saib, luag twb muab nqaij noj tas, tus nyuag pob txha muab rau yus ntxuag xwb. Me me ces tsis pom qab ua cas, ua ib siab tsev lawm tej qab cub tsheej ntuj, nyo lawv tej nyuag qaib cov muag xwb lauj. Txiv hlob txawm mus ua kiag xab nab teb na lawm, nws tsov tom ntsuag plab hlob hu dab, tiam sis tiag tiag mas luag yeej tsis hu dab li na, yog luag noj me ntsis me ntsis xwb na. Me nyuam ntsuag mas yeej tau txoj kev hu dab xwb. Tiam sis peb me nyuam ntsuag peb lam yuav mus hu dab na, peb tsis hu dab li hos, peb hu neej xwb hos. Muab yuam coj mus zov peb lauj, nqa tib co txhuv qhuav qhuav mus pov rau xwb. Cab npua coj qaib mus rau ntsuag tu tom teb. Ib lub me qe tsis pub ploj li ntag, ntsuag txoj kev noj kev haus ces ntsuag me me los ntsuag mus tawj raub ris nram kwj ha ua li ntawd xwb. O, ntsuag mus tu tu txog tsiab peb caug lub, tom xab nab teb mas qaib phiav nroo ntws, quaj vam ntws, ntsuag tib tug me me mus zov qaib li ntawd xwb. Ua cas niam hlob thiab hlob mas leej lub niag tawb tuaj mas ntes tsuag tsuag qaib quaj qi qi qos qos mas tsis ua nws qaib mas quaj qi qi qos qos los lawm. Ntsuag hais tias niam hlob thiab hlob, muaj ib tug rau kuv tua kuv noj. Tsov tom ntsuag plab hlob ntsuag hu dab ntawm ko, koj muaj feem xyuam koj muaj tug nyob qhov twg? Tsis pub ib lub qe ploj lawm. O, tas tseeb. Yog li hlob thiab niam hlob, kuv nrog neb mus thiab, kuv mus noj tas kuv mam rov qab tuaj. Tsov tom plab hlob ntawm ko, koj tseem los peb mas koj txha lov kiag ntawd. ntsuag ntsia ces niam hlob thiab hlob ris qaib quaj ti qis qos qos los tsev. Yuav tsaus ntuj, tsam no tej zaum hlob lawv tua qaib nphoo ntxuav qhov txhia chaw nroo ntws qhov txhia chaw lawm, tsaus ntuj kuv mam mus, yuav tau noj xwb las. Twb yuav luag tsaus ntuj kaw qaib tag ntsuag mam li cab niag pas khiav khiav los txog tom txiv ntxa los yog txiv tsev. Ntsuag hais tias, Kuv txiv, hlob lawv kom kuv mus tu qaib tom teb, kuv tu tau qaib loj loj coob coob, lawv ris qaib los lawm lawv tsis pub kuv noj, kuv nqhis nqhis nqaij kuv yuav los mus saib lawv puas pub kuv noj kuv txiv. Quaj quaj rau lub niag ntxa los yog ntsuag txiv lub niag tsev. Ntsuag mas khiav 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 los txog ntua na ha ntuj, lawv tua qaib mas tsev sov so qos ua hauj lwm npau taws qhov txhia chaw. Ntsuag nyuam qhuav los txog ntua nraum mos kaum xwb txawm siv nthe tawg ntho ces nws rov tom ntsuag qab hlob. Twb kom koj tuag tom teb no cas koj tseem kwv koj ob yav txha los thiab? Rov ces rov, tsis rov koj txha los. Ob nres nrheev xauj zog pem tej qhov txos tej yias mas rau tib niag yias dej mas tua qaib tsa tej tso nrho pa lug sov so. Ua ntxim qab tag npaum, ua cas hlob los tseem hais li ntawd thiab ne? Nyob nraum zoov ntsia, koj cia li rov ntag lauj, koj tsis rov koj txha los lawm. Ua tau tawv nthos nkaus liaj rooj, ntsuag ua tsis tau tes ces kav liam lauj, twb yuav tsaus ntuj kuv mus tsis txog teb thiab pob. Maj mam quaj dub thev rov qab nce toj tuaj mus, niag phauj nyob pem hauv zos. Tuaj txog pem niag phauj, niag phauj hais tias, Me tub, koj twb no lawm, koj tsis mas tsis tsaus ntuj lawm, tsis txog tom teb los? Hlob lawv twb tua qaib ntawd, lawv noj qaib tag kis mam mus. Phauj, hlob lawv twb tsis kam kuv nyob, yog kuv tsis rov ces kuv txha los no, kuv yuav rov qab mus lawm tom teb. Ob, phauj quaj quaj lauj, qaib twb yog ntsuag zov ntsuag tu xwb ne. Phauj hais tias, Me tub, yog lawv tsis kam no ces nrog kuv nyob nrog kuv pw, es kuv noj dab tsi nrog kuv noj, es kaj ntug mam mus, koj mus tsis txog lawm. Lawv tsis kam kuv nyob no, quaj quaj. Ua ib siab dhau plaws ntug zos ces yuav tsaus ntuj ces ntsuag saib zoj tsis tau lauj, kuv mus tsis txog lawm lauj. Ntsuag khiav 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 mus txog nto tom txiv ntxa. Yuav luag tsaus ntuj lauj. Ntsuag txiv tseem mus plhis zaj plhis zuag pauv ris pauv tsho lawm. Ntsuag mus quaj quaj hais tias, Kuv txiv, hlob lawv tsis qaib quaj qis qos qis qos los lawm, kuv lawv qab mus lawv tsis pub kuv noj, kuv rov qab tuaj tsaus ntuj lawm es kuv yuav mus tsis txog nram teb. Koj nyob qhov twg koj puas nqa ib tug los kuv noj kuv txiv, kuv nqhis nqaij. Quaj quaj li ntawd tag ces ntsuag pais lawm. Ntsuag txiv mas mus plhis zaj plhis zuag deb deb lawm, tiam sis niag poj ntxoog mas luag yuav ntsib qhov twg yuav yooj yim. Ces niag poj ntxoog hnov ntsuag txiv tus niam yau hnov, ces ntsuag lawm. Niag poj ntxoog hais rau ntsuag txiv hais tias, Ob, koj tus tub tuaj, koj tus tub quaj quaj rov qab nram teb lawm, lawv tsis pub nqaij rau noj no lauj. Ntsuag txiv hais tias, Ob, koj niam, kuv tseem hloov ris hloov tsho. Koj tawm mus ua nws luag, koj mus ua ib tug tib neeg ua nws luag na, es tag kis kuv mam los. Niag poj ntxoog lawv qab mus txog nram luag teb, txia kiag ua ib tug poj niam qw luj luav mus. Ntsuag xav zoj hais tias, Ob, zov lawv lam cem kuv xwb sav. Yuav kuv rov qab tuaj los lawv ua nqaij siav, lawv siab tsis kheev lawv nqa tuaj kuv noj, zaum no mas tau noj xwb xwb lauj. Ua cas qw luj luav tuaj txog ntawm qaum tsev tias, Ntsuag, koj puas nyob? Kuv nyob kawg mas. Lub suab tsis yog niam hlob, tsis yog hlob, ho xauj xauj ib tug poj niam xwb. Koj yog leej twg no? Ua, kuv yog koj tus niam yau. Es koj tsis tau luag no es kuv tuaj ua koj luag xwb os. Kuv twb tsis muaj niam yau ne. Kuv tuaj nrog koj pw, kuv mam qhia koj. Los nrog Ntsuag nyob. Hais rau Ntsuag hais tias, Me tub, lawv tsis pub koj noj los txhob nqhis mog. Koj txiv los wb mam kom koj txiv nrhiav wb noj. Kuv yog koj txiv tus niam yau. Ntsuag me me ces Ntsuag tsis paub tias niam yau yog li cas no no yom. Kuv txiv twb tuag lawm. Koj txiv tuag lawm los mas, tiam sis koj txiv twb los yuav kuv ne, kuv twb yog koj tus niam yau ne. Es kuv txiv twb tuag ne, ua lub ntxa pem ne. Es kuv twb yog koj tus niam yau los mas. Tuaj ua Ntsuag luag pw. Tag kis os, leej txiv hloov tau zaj tau luag tau kis tau tsho, leej txiv mam los. Tsaus ntuj ces txiv los txog nraum zoov. Ntsuag niam yau hais tias, Koj txiv los lawm, tiam sis koj txiv tsis saib, koj txhob ntshai koj txiv, kuv kom koj txiv los ua wb luag. Es kuv txiv twb tuag ne. Koj txiv tuag tiag, tiam sis koj txiv txawv txawv lawm. Kuv txiv nyob qhov twg no, kom kuv txiv los saib. Ces txhais me pes pam pham loj loj, Ntsuag pom ces Ntsuag ntshai ntshai los, Ntsuag tias nws ntawd nws tsov xwb. Koj txiv los mas. Ces ob txhais niag los, Ntsuag ntshai ntshai Ntsuag nkaum tom niag niam yau los niag poj ntxoog pob tw xwb. Tawm kiag txij yav niag duav los ces ob, Ntsuag ntshai ntshai lauj. Ntsuag tsis kam ntsia, Ntsuag khooj tom pob tw xwb lauj. Niam yau tias, Txhob ntshai mas, yog koj txiv hos. Ces los pw khwb tsw ntxiv xyab ob txhais niag tes, muab niag taub hau tso saum ob txhais niag tes. Ua cas Ntsuag xauj na ntuj, niag taub hau loj tsis loj, txaij qhov zeeg cas ua muag si qas lawm li tas tshwm. Ntsuag tias, Ua cas nws ho quaj thiab no? Niam yau hais tias, Nws hlub hlub koj ntag, nws quaj ntag. Dag niag tsov es, koj txiv los mas, koj txiv mus ua tsov los mas, koj ntshai mas koj sim mus khwm kiag taub hau seb mas. Ntsuag hais tias, Koj puas yog kuv txiv no? Ncaws ncaws hau, kua muag mas si laws si laws, Ntsuag xav xav, Ntsuag thiaj ua ib siab mus khwm taub hau na, ub, nyob twj ywm tsis nti li. Es ua cas nws ho quaj quaj no ne? Nws hlub hlub koj los mas. Cia li kom nws tawm los sob. Tawm plaws los mas tib tug loj tas tas luaj nkaus tus thav nws. Paub hais tias Ntsuag ntshai ces cia li pw khwb rwg ntsis. Niam yau tias, Txhob ntshai mas me Ntsuag, yog koj txiv tiag tiag os. Niam yau muab nws tsaws kiag mus zaum ntawm plab, ua cas qe muag nti, nws ntshai tsam Ntsuag ceeb na yom. Ntsuag pw kiag qheeb na ua cas pw twj ywm, Ntsuag muab kov ub kov no los pw twj ywm. Ob, Ntsuag paub hais tias tsis tom Ntsuag lawm. Lawv nyob nyob, niam yau hais tias, Koj txiv tuag ces koj txiv mus ua tus tsov miv ntawd tiag, es koj txiv los yuav kuv na. Ib chim tsaug zog ces kom Ntsuag pw ntawm plab, Ces tsov pw tib pob li dev pw ces kom ntsuag pw ntawm plab. Lawv pw pw ib hmos kaj ntug tag kis ces nws sawv ces nws tais nrhiav noj lawm, niam yau nrog ntsuag nyob. Nyob nyob ces niam yau mam li coj ntsuag mus nram tej kwj ha mus noj zaub tsib. Tej li tus cua nab nti nti los tias ntsuag noj zaub tsib, ntsuag mas pom qhov muag xwb. Dawj tau rauv ris ces muab ntsuag noj, ntsuag tsis noj ntsuag muab nqa los mam ci mam noj. Ho niam yau noj zaub tsib rau ntsuag mas ntsia mas ntsuag mas ntshai tsis ntshai li. Rau qhov poj ntxoog mas noj cua nab nyoos ne yom. Ntsuag hais tias niam yau, kuv twb nqhis nqaij ne. Yog koj nqhis nqaij mas kom koj txiv mus nrhiav. Ces tsov los nrog ntsuag nyob, niag poj ntxoog los nrog ntsuag nyob ces chaw du lug lauj. Muaj ib hnub ces ob hlob thiab niam hlob lawv tuaj nroo ntws txog pem luag teb ces nkawd khiav. Ua cas lawv tuaj txog es qhov txhia qhov chaw du lug, ntawm tej ntug cub tej li tus neev loj loj ntshav ris. Ua cas txawv ua luaj. Ntsuag, leej twg los nrog koj nyob, coj dev los nrog koj nyob ntawm no qhia saib, yav tas los koj ib leeg xwb, zaum no nyob nyob du lug tej no ne. Ntsuag tias kuv xwb as, niag poj ntxoog tsis pub qhia. Koj txhob dag dag os, koj ib leeg twb nyob twb tsis du li no, niag neev no koj sim seb. Ntsuag tias ab, kuv xwb tiag hos. Koj qhia ces qhia, tsis qhia ces muab koj nplawm ntag. Ob, plis tom ib niag qaib lawm ces muab cov qaib suav ces tsis muaj lauj. Muab ntsuag nplawm, muab ntsuag nplawm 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 ces ntsuag quaj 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 quaj, muab nplawm tau muab ntsuag pov rau saum txaj ces rov qab lawm. Ib chim niag poj ntxoog mam los. Ob, ntsuag sab sab los, niag poj ntxoog de tshuaj. Nws mus de tshuaj no ces nws de cov niag uas qos dej es nyob nram kwj ha es zoo li kav ywm ua li ntawd na, thiab mus de cov niag qaub ua hmab es nim no tuaj tuaj pom es noj qaub qaub ntawd, coj los tsoo, coj los tso phua rau, pleev rau ntsuag tej nyuag hlob muab nplawm nplawm ntawd. Ob, muab ntsuag tu tu ces ntsuag zoo lauj. Nqhis nqaij ces ntsuag taij taij, ntsuag niam yau tias mas kom koj txiv mus nrhiav nqaij wb noj. Ntsuag txiv mus txog nram kwj ha ces tus niag twm npua teb loj loj txoom dawb paug, ntsuag txiv muab tom tuag rau ntawd. Ob, koj txiv nrhiav tau nqaij lauj, kuv coj koj wb mus. Ob tug mus txog ces ntuj, niag npua teb mas loj loj txoom dawb paug, kov qhov twg los tsis co, kov qhov twg los tsis tau lauj. Ntsuag hais tias niam yau, es wb yuav ua cas ua tau noj mas? Niag poj ntxoog los nws tsis txawj ua thiab ne yom, tsis txawj hlais thiab ne. Ntsuag xav xav, ntsuag hais tias ab, cia wb mus hais kuv phauj yom, es kuv phauj tuaj pab. Ntsuag thiab niag poj ntxoog nkawd thiaj los. Niag poj ntxoog los nkaum pem hauv zos ces ntsuag los hais tias phauj, kuv nqhis nqhis nqaij hlob lawv tuaj nqa qaib mus tua noj, es xyov pawv ib tug los lawv muab kuv ntaus ntaus, kuv tsis tau nqaij noj, kuv thov thov niam yau thiab kuv txiv nkawd. Kuv txiv mus tom tau ib tug npua teb loj loj, kuv tsis txawj hlais noj, thov koj es koj mus hlais rau kuv noj yom phauj. Ub, niag phauj tau ib niag plhaw lauj. Niag phauj tias me tub, koj tham hluas npau suav los? Ab, tiag tiag ho phauj, kuv tsis tau hnov dua li lawm. Koj tsis tau hnov dua koj nrog kuv mus mas. Yog nws hais li ntawd tsis yog npau suav no mus los mus seb. Ntsuas muab coj mus txog puag nram kwj ha na has ntuj, niag npua teb loj tas tas li twb tsam tsam lawm. Niag phauj tias, Koj txiv tiag tiag ntag. Kuv txiv tiag tiag ho. Thaum ntawd ces niag phauj paub lauj, paub ces mus ua tsov lauj. Niag phauj mus nrog muab hlais tsuag tsuag ua tsuav ntaij qha ob tug noj nqaij ib hmos kaj ntug. Niag phauj xav xav, niag phauj hais tias, Me ntsuag, yog koj txiv tom tau tus npua teb no koj txiv nyob qhov twg koj puas paub? Kuv paub kawg mas, kuv txiv txaj txaj muag rau koj, kuv txiv nkaum tom qab zeb tod. Phauj, koj txhob txaj muag, koj txhob ntshai kuv, kom kuv txiv los wb saib kuv txiv yom. Yog koj txiv tiag tiag ua phem rau kuv mas tsis ua, kom koj txiv los seb. Ntsuag hais tias, Txiv, los phauj yuav saib koj no. Khau dam nkig nkuaj nkig nkuaj los. Ntuj, niag muam los yog niag phauj ntsia mas tib tug txaij nraug zees ua yiaj tias nkaj pem qes los. Niag phauj mas ntshai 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 mas muab Ntsuag khawm nkaus ntawm xub ntiag los yuav tom los tom Ntsuag ua ntej. Maj mam nkag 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 los yuav txog ces cia los khwb khwb rwg ntxiv muab ob txhais tes sab ncaj ncaj ces muab niag taub hau tia rau saum ob txhais tes. Phauj tias, Ob, me ntsuag ntshai lawm. Nws paub tias niag muam ntshai ntshai ces niag qe muag tib si, niag quaj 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 muag si lawm. Ntsuag tias, Txhob ntshai mas, yog kuv txiv xwb na, koj mus kov kiag me, kuv txiv tsis ua phem li hos. Ntsia na cas kua muag los los thiab. Niag phauj xav xav, tas tseeb, tsam no nyob nws tes lawm nws tom los ua ib siab lauj. Thov ntshai thiab tsis ntshai sib npaum daws lauj. Koj puas yog kuv me nus ntxawg tiag tiag mas, yog no ncaws hau kom kuv paub seb. Ncaws ncaws hau, tas tseeb, no yog muab yus tom los tseg lauj. Niag phauj nam zog mus plhws zog taub hau, twb niag pob ntseg pliab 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 yom. Ntuj, ib tug me khwb khwb lwb os, koj muab pua lias, koj niam yog kuv me nus ntxawg mus ua zoo no ntag, ces ncaws hau. Ob tug me sib qawg quaj sib qawg quaj, mam sawv los zaum peb tug ci ncauj dai vias, hwj txwv xob nkis yaim nplaig nkawd nkuav. Pab no phauj paub lawm phauj tsis ntshai thiab lauj. Phauj quaj quaj hais tias, Me nus, koj tus me tub mas txom nyem tag kev, kuv yog phauj los kuv tsis pom qab pab. Koj zoo li no lawm koj los hlub los pab. Ncaws ncaws hau, muab nqaij qha qhuav ces phauj thiab Ntsuag nkawd muab nqaij ris los rau tom tsev teb ces muab ib phuv loj loj rau phauj nqa los lawm. Niag poj ntxoog yeej hais rau Ntsuag, Tsis yeem, kom phauj tsis yeem qhia tsis yeem qheb ncauj no na. Phauj a, koj mus koj txhob tham na, txhob qhia leej twg paub na. Kuv paub me tub. Phauj tau ib nras nqaij. Ob, muaj ib hnub zov lawm tuaj cws nqaij, dai nrwg hna qhov txhia qhov chaw lauj. Nws poj ntxoog thiab Ntsuag muab zais tsis yeej li lauj. Mus cas tuaj txog tsis qab rog ntxiag, muaj tsuav ntaij qha nqaij huv si. Hlob thiab niam hlob los ua txov tawv tias, Niag tsov tom ntsuag plab hlob ntawm ko es koj nyob tom teb no tej txhuv tej koj muab pub lwm tus noj puas yog? Leej twg no koj nyob los qha nqaij tej no? Ntsuag tsis lees li nas kuv xwb, koj txhob dag dag na. Tsov tom ntsuag ntawm ko koj npo, yuav muab koj nplawm ntag. Muab ntsuag dai ces muab ntsuag nplawm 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 ces ob, ntsuag txiv tsis tau lub, ntsuag npau taws lawm, ntsuag hais tias kuv txiv, tau mas kuv ntau ntau kuv yuav tuag. Ntsuag txiv ngaus nram hav tauj ces hawb yawg hlo mas ib kiag ua nws luag tu nrho, ntsuag poob nrov poog xwb mas sau kiag thav khuam mas dhia ce siab ce qis los lawm lauj. Ua cas yuav txawv ua luaj ntshe muaj lwm tus nrog ntsuag nyob thiaj zoo li ntawd tiag lauj. Kav liam lauj, txhob mus xauj lauj. Tsis kav tuaj li lauj. Ntsuag thiab ntsuag niam yau lawv nyob nyob, ntsuag niam yau hais tias, Ab, me ntsuag, koj txom nyem lawm, koj txiv hauj lwm ntau ntau ces ua no, cia kuv saib saib koj niam nyob qhov twg, koj txiv muab koj xa mus rau koj niam, es koj txiv yuav los mus ua hauj lwm. Poj ntxoog mas lawv paub paub na yom, saib kiag ces paub lauj. Ua no, muab koj tej nqaij tav es wb coj koj mus nkaum, kom hlob lawv txhob nrhiav tau koj, peb mam nrhiav kev peb mam mus. Ob, niam yau thiab txiv muab ntsuag coj mus zais puag tim qab tsuas lauj. Npaj los ces ntsuag noj nqaij qhuav lawm xwb lauj. Nkawd mam nrhiav kev ces mam coj ntsuag tuaj mus ces tej ntu kev zoo mus tom hav fab lawv mus tom hav fab, tej ntu kev nto nthos lawv taug kev. Muaj neeg ua liaj ua teb lawv pom, tus niag txiv tsov loj tsis loj li, coj ob tug niag tib neeg los lawm, taug kev los lawm. Muab tej ntu ntsuag nkees nkees, ho muab ntsuag caij ntsuag txiv. Muaj neeg pom tsov thauj ib tug niag me nyuam yaus, tus niag poj niam ua ntej taug kev lawm. Ib leeg mas ntshai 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 cuag dab tsi lauj. Xa ntsuag tuaj mus txog rau ntsuag niam. Niag hlob xav xav ces niag hlob mam li nias siab qees tuaj ces cub tshau nphob tab, ub, yus qaib quaj qis qis qos qos npua ces tshuav tuag xwb, xyov nws pais nws cub tshau tias pam, neev tsov los laij qhov txhia qhov chaw xwb ces niag tub txi nyuag tuaj kis qaib cab npua rov qab lauj. Tseg kiag daim teb no tsis tuaj lauj, tsis muaj plhu hais lauj. Ua txuj mus nug niag muam hais tias, nws twb paub hais tias ib tsov tom ob tsov coj lawm no na. Koj ua muam koj puas paub es ntsuag luaj twg lawm? Kuv niam paub paub li na. Koj pom xeeb tu, koj pom xeeb hlub nrog koj nyob, koj tseem tsis paub. Ob, tsis muaj plhu li lauj. Ab, ntshe nrog poj ntxoog lawm, tsov tom lawm. Ntsuag lawv tuaj mus, lawv twb hais qhia phauj lawm, hais tias kom phauj ua twj ywm, nws pais nws niam lawm, kom phauj txhob nyuaj siab, phauj twb paub lawm. Muaj ib hnub niam nyob tom teb, nkawd xa Ntsuag mus txog ntua pem luag teb. Ntsuag hais tias, Kuv niam, kuv tuaj lawm kuv niam. Ua cas leej niam mloog lub suab hu niam, leej niam tawm plaws mus ntsia nyob tom teb thiab xwb ne, ua cas cia cia siab cia qe, khiav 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 tuaj txog ntua na ntuj, yog nws tus me tub ntsuag tiag tiag li los sav, ua cas plaub hau yuav ntev ua luaj, khaub hlab ua luaj, ceb muag ua luaj. Ob me niam tub sib tawg quaj sib tawg quaj sib tawg quaj, niam yau yeej tsis pub Ntsuag qhia. Es leej twg ho coj koj tuaj me tub? Kuv niam, kuv tuaj kuv xwb, lwm hnub kuv mam qhia koj. Es teb tag npaum no es koj niam yuav paub tuaj, tsis muaj tus laus coj koj yuav paub tuaj na. Kuv paub kawg. Niam quaj quaj ces niam mam li coj mus muab ntxuav muag, niam muab niam tej khaub ris khaub tsho dua xaws rau hnav, niam muab txiav plaub hau nrog niam nyob. Es koj tuaj lawm tsam hlob lawm, lawv qab tuaj lawm phem rau wb ne, kuv thab niam ntshai li os. Lawv ua lawv, lawv yuav pom xwb. Leej niam tsis paub li lauj. Me ua luaj ua cas nws ho muaj peev xwm tuaj txog. Ob niam tub nyob nyob ces niag hlob mam xav hais tias tas tseeb mus mus nrhiav lawm puag tom nws niam, yog tsis pom no ces ntshe tsov muab coj lawm ces ntshe tuag lawm lauj. Hlob mam dawm duam dawm duam tuaj txog tom lawv zos, nyob tom teb lawm, tuaj txog tom teb. Teb tom vauj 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 ntsia no ces yog niag hlob tuaj ntsuag hais tias, hlob tuaj lawm kuv niam. Niam tias txhob ntshai, nyob twj ywm seb hlob tuaj hlob yuav hais li cas. Tuaj txog ntsuag txawv qhov qub lawm. Hlob tuaj txog mas hlob niam hais nqe hlob nqe yau, me plig qab roob qab hav, me plig tsiaj plig txhuv mas niam los tag nrho. Niam ntxawm, kuv mas kuv hlub tas tas li. Kuv muab ncej puab nkhaus rau nws xwb los nws hais tias koj los yuav txiv lawm nws tsis noj mas txawm yuav muab npaum cas los nws yeej tsis noj, nws feej xwb. Tab sis luag twb pom tuaj mas plaub hau ntev npaum li cas, khaub hlab npaum li cas yog. Ua li os hlob, ua li os hlob, tab sis mas luag kua muag mas nrog tawv to. Xav twj hais tias nej tsis hlub cas tsis muab rau kuv, kuv twb them ib daim nyiaj. Tus nyob nyob yuav coj rov qab. Ob leej niam tsis pom qab hais los, leej niam quaj quaj tias me tub, koj yog lawv neeg hlob tuaj lawm ces ua ib siab rov qab mog, nco nco niam no los mas tag seb hlob puas coj koj tuaj saib niam. Ntsuag tsis kam li. Hlob ntho nkaus tes ntag, yog mus ces mus, tsis mus ces hlob muab kwv muab nqa mus ntag. Ntsuag tsis kam li ntag, kuv tsis mus li ntag. Es koj tsis mus ces kuv muab koj nqa mus xwb ntag, koj yuav nqa los nqa, koj yuav pom. Muab ntsuag kwv kiag saum xub pwg mus txog pem luag teb, ntsuag saib yuav dhau tiag tiag lawm, ntsuag npau taws, ntsuag tias kuv txiv, niam yau, txhob siab phem phem rau kuv, hlob tseem tuaj muab kuv txhom lawm thiab, pab kuv. Ntsuag txiv nyooj laws tom lub niag hauv paus ntshaub thiab lub niag pob luaj tuaj xwb ces ua yuav, hlob mas muab ntsuag tso plhuav tseg mas hlob dhia cia siab cia qe dua nram tsev teb lawm. Ntsuag hais tias, tuaj me kev siab phem os, pom tsis pom? Ntsuag thab niam ntshai yog ntsuag txiv ne. Ntsuag lawv qab mus txog mas hlob mas tshee tshee mas twb yuav dim yig hauv tau ris. Ntsuag hais tias hlob, koj siab phem tau npaum li, kuv thiaj tuaj, yog koj tseem yuav muab kuv coj rov qab mas kuv yuav kom kuv txiv muab koj xyuas kiag ntag, kaw koj qhov ncauj. Yog koj cia kuv nyob ces kuv thiaj kom txiv zam txim rau koj na. Koj siab phem rau kuv npaum li cas mas. Txhos caug ntua tias, yog li ces cia koj nyob koj, lwm hnub koj loj koj mam los, thov kom koj txiv txhob ua phem rau kuv, es kuv rov qab lauj, kuv mus kuv tsis tuaj lawm. Thov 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 ntsuag ces ntsuag tias ua li. Ntsuag muab nws coj los txog pem ntsuag txiv pem no. Ntsuag hais tias, koj mus koj tsis yeem txiv siab qab lawm, koj txhob tuaj lawm, koj tuaj koj mag kiag ntawd lawm. Txiv, qhia kev cai rau seb. Ntsuag txiv nyooj lawm ob suab nram pob ntshaub pob luaj mas hlob mas cia siab cia qi, cia siab cia qi, ploj ntais tuaj nraum roob. Ntsuag luaj ob peb suab tas. Ntsuag hais tias koj me kev siab phem os, pom tsis pom, mus txhob tuaj lawm. Ntsuag niam paub lauj. Ntsuag niam hais tias, Me tub, yog li kuv xav pom koj txiv, koj txiv puas ua phem? Kuv txiv tsis ua, kuv txiv yuav rov qab. Ntsuag yeej paub paub no yom, kuv txiv yuav rov qab no, koj saib kuv txiv ces saib zaum kawg kuv txiv yuav rov qab, kuv txiv thiab niam yau nkawd xa kuv tuaj xwb. Yog koj txiv no ces kom tawm los rau kuv saib no. Txiv, tawm los kuv niam saib koj ib pliag neb mam mus no. Khaub nrov nkuaj tom pob luaj tom pob ntsaub tawm plaws tib tug duav ntev nqa taub hau txaij zees li lub taub ntawg nkag qe qe nkag qe qe los Ntsuag niam mas tshee tshee nkaum nkaum Ntsuag nraub qaum. Los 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 yuav txog ces cia los pw twj ywm kwb twg, muab ob txhais tes kab ncaj ncaj ces muab taub hau txawb ntawm ob txhais tes. Ntsuag niam ntsia ces me kua muag si qa lawm lauj. Ntsuag niam hais tias, Koj txiv, niam yog koj tiag tiag li los? Ncaws ncaws hau. Xav zoj hais tias, Ab, tas tsheej ib sim niam txiv txij nkawm, yog nws lawm tiag tiag nws yuav tom kuv los kuv ua siab tuag nrog tso txij peem lauj. Koj txiv yog koj tiag tiag. Ncaws ncaws hau, leej niam tso sa ntws mus khawm nkaus puag lias lub me taub hau ces, yog tus me niam txiv tsis txaus zoo li ntawd lawm ces tsa suav los qua lauj. Sib tawg qua sib tawg qua sib tawg qua. Niam muab txiv tej me qhov muag ntxi, muab txiv tej me pob ntseg saib, niam muab txiv tej me kaus hniav tej me qhov ncauj ntxi, mas niam quaj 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 quaj. Es koj txiv ne, koj txiv, koj cog lus rau kuv lawm es koj niam mus ua ib tug neeg zoo li no lawm los? Ncaws ncaws hau. Ob me niam txiv sib tawg qua sib tawg qua tas, Ntsuag hais tias, Kuv niam, kuv txiv nkawd hauj lwm ntau ntau nkawd yuav rov qab es ntsib li no tham li no xwb, saib koj hais li cas rau kuv txiv ces hais, kuv txiv nkawd maj maj nkawd yuav rov qab. Leej niam quaj quaj, leej niam hais tias, Koj txiv, koj rov qab mus, tsom kav tsom kwm pov hwm koj tus me tub nrog kuv nyob, lwm hnub nws loj tiav niam tiav txiv nws los mus raws kwv raws tij los nws mam los, tsuav koj xa tuaj txog kuv lawm ua koj tsaug, es kom nws txhob muaj mob muaj nkeeg los mog. Leej txiv ncaws ncaws hau. Leej txiv sawv tsees ces tho ces tho, kua muag nrog tawv to nrog tawv to ces leej txiv maj mam nkhuj nkham nkhuj nkham los peb ruam tig ntsia los peb ruam tig ntsia ces nkawd ob niam tub co co tes rau ces Ntsuag hais tias, Kuv txiv, ua koj tsaug, mus zoo koj, lwm hnub kuv loj kuv mam rov qab los, kuv txiv. Ncaws ncaws hau ces ntsaj ntsaj nyooj nyooj los lawm. Niam yau nkaum puag tom pob ntoo ces pom niam yau tawm plaws raws los lawm ces tus tod leej twg, tus tod yog niam yau. Es koj txiv twb mus muaj poj niam li ntawd los yog? Ub, tom koj paub tuaj los yog li ntawd yog? Ob me niam txiv ntawd los rov qab los lawm lauj. Ntsuag nrog Ntsuag niam nyob, Ntsuag nyob nyob Ntsuag txiav hluas los lawm ntag. Ces niam yau txawm xa moo xa xov tuaj rau Ntsuag hais tias, Me Ntsuag, koj hlob tiav txiv lawm, koj tsis hlub tsis tshua txiv los tseg, hlub tshua txiv no ces koj los mus txhiv txiv lub tsho mog, koj txiv tsis tsim txiaj. Ces luag muab koj txiv faib puv zej puv zos, luag muab koj txiv lub tsho hle cia lawm xwb, tam sim no koj txiv ces koj hlub koj los mus txhiv koj txiv lub tsho ua puav pheej rau koj saib xwb. Ntsuag tsim dheev los, ua cas niam yau hais meej luaj li. ntsuas siab ntau nrom ntug lauj. Ua, hais kuv txiv ua li cas lawm? Ab, niam yau xa xov li ntawd rau kuv, ntshe kuv txiv tuag lawm. Ntsuag hais tias kuv niam, kuv ntxhov ntxhov siab, koj puas kam no koj muab ib qho nyiaj rau kuv, kuv yuav rov qab lawm puag tom hlob lawm, kuv yuav mus nrug kuv txiv moo. Ntsuag tsis kam qhia. Mus tod los mas me tub, leej niam muab kiag tau rau daim nyiaj ntim kiag rau ib txoj siv, Ntsuag sia kiag ntawm tuav. Ntsuag ncaj qha rov qab los lauj. Ntsuag los txog, Ntsuag twb txiav hluas hlo lawm hlob. Kuv lawm tau ntev ntev li no, nej noj li cas nyob li cas lawm? Peb nyob li qub. Es kuv txiv ntxa zoo li cas lawm? Koj txiv ntxa ces ciaj hav zoov lauj. 10 tawm xyoo no ces koj txiv lub ntxa sau tag lawm. Ntsuag mob mob siab ces Ntsuag sawv tsees, Ntsuag qi tiag mus txog tom txiv ntxa ces hav zoov mus hav tsees lawm, Ntsuag txiv lub ntxa sau tag. Ntsuag mus txhos caug ntua, Ntsuag quaj quaj hu hu Ntsuag txiv, Ntsuag hais tias, niam yau, koj nyob qhov twg lawm? Hmo no koj los ua dab ntub npau suav rau kuv, kuv thiaj paub qhov tseeb qhov meej. Koj xa moo xa xov nrog dab ntub li ntawd xwb kuv tsis paub, kuv los txog lawm. Ntsuag rov qab los pw hauv hlob lawm. Ob, ib tsam ib tag hmo dua ces tib tom thawv ces Ntsuag ua yog pes toog, niam yau los txog nraum phab ntsa hais tias, me Ntsuag, kuv hais rau koj, koj txiv ces nqaij luag muab faib tag, tiam sis tshuav koj txiv lub tsho. Yog koj hlub koj txiv no los koj noj tshais tag koj mus thiv koj txiv lub tsho mog. Koj txiv lub tsho nyob puag tim zos Hmoob sab tid. Ho nim no kuv ces kuv nyob tsis muaj tswv nyob tsis muaj chaw lawm me Ntsuag, ib hnub nyob ib lub roob ib hmos nyob lub hav lawm. Es kuv tsis pom qab ua neeg lawm es kuv thiaj xa xov los rau koj li ntawd. Es kuv rov qab lawm mog, tag kis koj tuaj mus qhov twg tsis paub los koj nquag hu kuv, kuv yuav ua koj yaig koj luag mus. Tag kis ces Ntsuag noj tshais tsuag tsuag tag, Ntsuag hais tias, hlob, nej nyob ntawm no zos Hmoob nyob qhov twg? Ub, muaj ib zos Hmoob nyob puag tid. Puas yog zos Hmoob tid xyoo tas los lawv tua tau ib tug tsov? Yog kawg, tua tau ib tug tsov loj loj kawg. Ntsuag lub siab poob zawj zog lauj. Ntsuag sawv tsees, Ntsuag hais tias, kuv yuav mus laij ib tsam kuv mam los. Ntsuag ncaj qha mus txog tom txiv ntxa, Ntsuag mus quaj hu tias, niam yau, koj nyob qhov twg coj kuv toj hauv kev kuv yuav mus. Niam yau mas thaum lawv muab ziab niam yau twb mus zov zov li yom. Niam yau ua Ntsuag siab ces coj Ntsuag ncaj qha mus txog lub zos ntawd ces Ntsuag mus nug tias, nej puas paub tus Hmoob uas thaum tua tau ib tug tsov nyob lub tsev twg? Ob, lub loj loj nrad ntag. Ntsuag mus txog, me tub koj tuaj los? Kuv tuaj. Ob, yawm txiv, los yawm txiv ntxawm, kuv hnov hais tias nej tua tau ib tug tsov loj loj no, nej puas muab daim tawv ziab? Ob, tsaib no peb tua tau ib tug tsov loj kawg li na me tub. Kuv muab ziab tau qhuav qhuav tsis niam paub ua dab tsi ces muab tso saum nthab saud xwb tiag. Ab, txiv ntxawm, koj puas kam muab muag rau kuv ne yom? Ub, me tub, niag tawv tsov xwb ces zoo ua me nyuam da zoo ua me nyuam pw xwb. Koj kheev txog nqe los muab los mas. Koj yuav li cas? Ub, kuv xav yuav ib daim nyiaj. Ntsuag lub siab quaj tshee hnyo hais tias ib daim xwb mas kuv txiv lawm mas kuv yeej zoo siab hlo them Ntsuag. Thau kiag ib daim nyiaj tsev nkaus rau, cawm Hmoob ncig hlo saum nthab ntag lauj. Mus lauj kiag tau ib daim tawv tsov loj li loj muab kauv pov nrov khau los ntsuag muab thuav kiag saib mas ntuj, ntsuag lub kua muag mas nrog tawv to nrog tawv to nrog tawv to, ab tsam Hmoob pom. Ntsuag rov qab muab kauv tsuag tsuag kauv tsuag tsuag tau ib pob, ntsuag hais tias, Txiv ntxawm, kuv lawm os. Me tub, koj txawm siv mus ntag. Kuv tab tom tuaj yuav daim tawv tsov no nkaus xwb os. Mus koj ho tuaj nawb. Ntsuag tawm plaws mas ntsuag ua kua muag si laws los lawm lauj. Los mus rau plaws ntug zos ntsuag siab tsis hwm. Ntsuag quaj nqees lawm, ntsuag muab ntsuag txiv lub me tsho nthuav kiag, ua ntsuag pw kiag rau saum ntsuag mas quaj nti ntxeev kiag khwb rwg. Quaj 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 ib pluag tag, muab saib saib, ua ib siab muab kauv muab ris los. Ntsuag muab ris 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 rov qab los txog rau ntsuag niam hais tias, Kuv niam, kuv nqa koj rau daim nyiaj, yog kuv coj mus txhiv kuv txiv lub tsho. Leej niam pom heev, leej niam quaj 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 vau hlo. Ua cas koj ho paub me tub, es koj txiv tus twg txawm siv muab tua li no lawm? Ntsuag hais tias, Niam yau xa xov rau kuv, kuv paub kawg. Leej niam muab nthuav ces leej niam quaj quaj, leej niam tias, Koj txiv ne, koj txiv, koj muaj hmoo koj niam dim mus ua neej tom thib ob lawm es mus zoo koj mog. Ntsuag thiab ntsuag niam sib qawg quaj sib qawg quaj nrog daim me tawv tsov ces ntsuag mus txhiv tau ntsuag txiv lub tsho coj los khaws cia. Ces ntsuag yug tau me tub me nyuam. Ntsuag yug tau me tub me nyuam ces ua li cas nto ntshoo ne? Muab kho rau yom. Ces ntsuag mam li yuav poj niam, ces thaum ntsuag yuav tau poj niam ntsuag muaj tub muaj ki lauj, tub ki txawj zaum. Ces ntsuag mam li muab ntsuag txiv lub tsho coj los pua rau ntsuag tej me tub me nyuam zaum, tej me tub me nyuam nyob, tej me tub me nyuam pw. Ces zaj dab neeg los tag li no los xaus li no, hais tias txiv lub tsho los ua puav pheej no ces yog li no lawm. Ces kuv zaj dab neeg tag li no lawm lauj, cov me kwv tij cov me nkauj muam. Es lwm hmo yog kuv khoom, kuv mam tuaj mas kuv yuav tham zaj dab neeg uas nim no niaj hnub nim no peb nrhiav peb txiv lub teeb rau peb mloog na. Zaj ntawd yog zaj dab neeg keeb kwm. Es muab tham tso tseg li no yom, cov kwv tij cov phooj ywg nkauj muam, hmo no nej tsis tau tham nrog kuv, kuv muab tham tas caij nyoog lawm los nej zam txim pub es lwm hmo yog kuv tuaj no los kuv mam ho tham zaj ntawd rau peb mloog rov lwm hmo thiab. Leej twg yuav koom nrog kuv no los ho tuaj. Yog tias tij laug Tshauj koj mas hlwb qwj twb hlwb tsis tau peb tsis tuaj no los kav liam na yom, kuv xav kom nej koom kuv peb thiaj lom zem. Cov me kwv tij kuv tham li no, kuv tag li no lauj, saib nej tus twg muaj no tshuav 10 nas this nej ho los tham rau peb mloog os.